aja, so. Enggak, keterangan. Gue lagi ngerekord. Terus dia ngapain? Keterangan lah, Pak. Aduh, kan udah langsung gini aja. Kalau iso mah. Ya udah mentok. Apa? Ayo. Mau foto nggak? Foto nggak?
gimana perasaan lo? Oh, selebay anjir. Gua dari sore kemarin dapat kabar, dapat dosen killer men. Lucunya luar biasa. Terus tadi lo di dalam gimana? Di dalam gua seneng banget, bisa ngejelasin semuanya men. Luar biasa namanya. Biasa ketawa gua. Terus Langsung dah gua katanya mau mulai revisi. ya, lu mau revisi? Gak ada revisi gua. Serius? Anjir, Keluar dapat nilai 82. Ya. udah dapat nilai. Anjir. Lu ngerjain STS lagi nggak sih? Kenapa? Bikin STS lagi? Agak gua coba ngejelasin. Gimana Rep tadi di dalam? Ceritain. Tadi gua disuruh itu malah gua pengen ada self. Ah, Terus ketawain. terus revisi nggak? Belum ngambil nilainya. Itu kok si Aki udah tahu? Dia cepet anak-anak tadi. Gua lama kok dia masih ada. Sur. Udah. Gimana tadi di dalam? Panas ruangannya. Terus? Soalnya AC-nya dimatiin. Taruh dulu itu jadi hot. Pengujinya? Ininya hot. Enggak, lancar nggak? Ada satu yang panas. Lancar nggak?
mantap.